Gymenu Jerry agus tá fáilte rú beag clárna seachtainna seo. Ben is a spideal seo go na mara a bheits a córálum ar a gláirse an nocht sinní bairbre í chorín. Ben í go dtíhanna cha blianta fada ar chuistí go leor le heide bantrach na tuaiche agus bailte slachtara agus chuistí gon chinealsin. Uach sí críomh na héireann i criteal faoi ró siar a lár na seascadaí. Agus a caint ar na blianta sin tá teachlóistín agus sa spideal ó 1966. Céad fáilte bhairbre? Mar tú. Ní rá samaríomh sa dán go dtíon ocht go ráile heidir go rodán agus críomh na héireann i criteal agus tá sa de hempín faoi ró as na seascadaí bailíir. Well, bhíoh seagraí ag Enterprise Ireland nó duine drama cí mar sin bhád siar, yeah. Agus céanúir hosa tú criteal gon chéadúir río? Sa me an óg marall ní ra sé cé gur mahan bháid goláinach gur sí thar cían ar fad. Ní a móhaid níor thug sí sos mar déir méid déhfuir bháin cefannach níonach sé. Dúirt sí gur sí tíontar se go breanúir móid hína dhéana. Ach bhí símam san, agus bhí símam sa grothíocht, rud a be bhhain le grothíocht bhí símam an sin, yeah. So hosa me an lua. Céad a hosa tú ína dosach? Gensaí, yeah. Agus cé mítá aníal an sin? Nó mítá aníal? Ó bhí fe blianta, bhíoh me hosa mar dús agus nuair a tháinig gensaí sáran amach haine sé tar cílam agus hosa me deolam me iad a dhéana leog na lúbanna i leog agus thug me an síman sin. Agus sin hosa me ceannachta sná ngáile agus bhíoh me dúir seachtaí múns ngáile agus bhíoh sé níl á gceannachtahain. I gceanna dí suitiad ar a buinte agus thuirdi sé teirigh dit nó gaite fannach go méidí stíaltaiste há? No, thuirdi teirigh dom. Thuúrach. Agus críomh na héireann an sin, bechin go hánáiteach í bé áirid le bheith ag seóna agus cinál sin? Bhíoh me go le fud na tíre le ag seóna agus bhíoh me grúchtar ag na seóna í áirid sin. Go leora. Bhíoh me díana rudaí eile cosú le cócaireacht agus rudaí mar sin bhíoh cácaí agus cácaí milse agus rudaí. Bhí ansíimams na seónaí sin bhíoh me go timppla sin ach an cean áirid leis an All Ireland se ar commórtas á agrúig Anthony Rhines nó is singáile agus chuir meisteach ige sinniad agus sinach chu sé sin a raon sin go dtíon All Ireland, mar bhíh sé sin i déala sná agus bhíoh me ceannachta snáhaid. Bhar tú cupán? Ní bhfuil ach fuair me bhád rud níos fearr fuair meid si go 5 punt. As bór a méidir sin bhí me déanamach bhí páí fear éibre nóir sin hart a dhé bont sa teachtain sin chuúg seachtain í éibre. Ní head ceir a hen. Bhí sin i láimh máfáte? Bhí. Us cecha fad ó bhhail an sinna goth ag seónaí ar tú fannachtaiste go chun denna gaiile bháin? Soscail ras comán, siar go clochan, seach go gaiile, síos go lech ré áiteach í mar sin. Bheith go leor seónaí an tam sin. Nís tá rud eile an nógus bín tú pléiles go láidir agus tá chuide go a híar an seohead bailíir sin an cróseáil. Nís Spáine tú beganí ó seir báil sin, ach céad a cróseáil nís ar criteáil? Well, bín rá bhúrán agad nó tá tú criteáil. Ach nuair tá tú cróseáil tá berán sa láimhéis agus nílechas sná sa láimh clé agus betú á chaasa sin agus á lúpa go deog go níana tú na rudaí áirid. Hí bhfuil sé níos éasca bheith gobar le ceanna bháinna bhfuil? Bhfuil sé níos éasca bheith cróseáil? Níl, mar héile. Í seaniste díntan seohead bailíirt an fluid seo, féidir tú chrocha níos be ganín begann sin inis. Mar déir muintear gúna ngáil tá sí galanta. Sin an rós éan nach thugann siad ar sin, Irish Rose, an pátrún sin. Sin an rós an sin. Bhín éis tá sam go túranne a chu tú héana cheapamach an chéad láidíomh. Well, ní mé inis caiimrá go
papera sasan no magazine sasan no chonig me blues dinte an agus himmersis vi soch dekrin is chach me cholle lobe sin leef agus dhéno agus rinne me sin vi me dhéno sin Bhana leis ó thosáil leis cén teachar a thóca teart pluide chróiseáin. Hartar uair a chloig éibre tá pí sin ó hí cháneal go cáneal hartar uair a chloig. Tá sam. Ach cemid bheith teoca teúg? Well tá hartar 6 go píinte sin. Tá tí scóirú a chluige? Tá. sé man mátá. A tá siad bra teúla le bheith... Níl le hí sabhra sin beidir? Well, Canál maisiúchan níos múnar de bé. Stohí go bé? Golantachas? Golantachas, Ní úsad im héiad. Bhíoh me an úsad beganín fadúach ní úsad im siad. Ach blianta síarnar a bhíoh me go le seón chlochan bhíoh fearan sin America. Bhí go fánachlum chola bblion agus cheannaíoh sé beidir leaga sin Jacob sin. Agus tá scélín de an bhí carlumm thuas an Nova Scotia siad le cárdile. Is nuair chuí so a chala céir a dheoch sé ach cean go chuid pluideanna é leabba. Tá ríide? Ar an seanhaide. Bhí tú gobar ar nó in áite bhfuil fíorcháileid ó híomh gensach agus criteilinn siúpamóra is a spidéal tí Stanton fadó. Bhí chaime demlíanna hartar demlíanna gobarinn sin agus thosa mé an 96 gannaí. Ní mór an éibre ná mór an éirigiid agan tamsin ná sosíal agus níor heastúim díomhaoinach. Tá sam. So díar mé bud an agus fuair me, agus bhí ansaím am sa gritáil gnáam sin agus bhí an sciile an frisin an agus bhí me an pátrún i scríomh. Agus tú díal an na benú? No, bhí me pléiles na Gensis. Pléiles na Gensis. A ní tú criteil óbera? Nírá. Ach bhí harta rá bhíle criteala Jacob a fud na héan ar fád tamsin agus sminnice chu mé héin agus beidir Donal háart nó bainis suirí bhí Jacob heich me teart go dtíanana criteala go mór na daoine bhí a cruniúisteach an criteil a me chu an fáibbeach ná sinna bhíh me gail beidir síos go sós Sís agus sós fud na tíre. Agus tá sé do chuneala gúsa go mátí Stanton bhil tá. Bhí tú anú gobar óg sa síl tá dtíanana go leorcainte ar chríteil agus ar chróiseil agus rudaí. Tá teach mór leráile ar nó teach láird celéinin bethir sa spidéal. Agus na díalúha sin bhí tú gobar ag drám sin. Bhí mé gobar a feblianan sin Herbert Buckley bhí ar Arizona Americanach a bhí anna bhí póstal le Sasanach agus bhí sé mar bhainisteir monarchanim ngáil an tam sin pótéis an taine bhíad. Agus bhí sé sinna díana 6 tinseach déach gas nó ola lása agus bach sé agad mar. Sechar a túháin de chalín éimsir béhil? sé. Tú bhíh réiteach na méileach is rudí rób? Bhí ar an chollehortaíanana, bhí an teach mór míteach, bhíoh daoine golanta teachta ar díine Jacob. Chachtú a chollehorta bheith ceart agus déiráid maiding de cá cholasan naí bhí ab fíorchróán chachtú bheith an funktiúil chachtú chollehorta bheith ceart an chócaireachta bheith ceart agus chollehorta bheith ceart. Ó bhacha tú iad de githe rudaí áirid nach bhacha tú daoine iche rivision? Níachas bhíoh go leorí éisceach marall bhí náneach bhíoh brodáineach bhíoh brodáin dinta ar chola chuí choras bhíoh bricrúach bhí antóireach ar an gnáid sin bí. Níor thugad ar an tartna an nucrasó péna gámor be bhí sé i githe go mara? Bhí fuileach go choile dacha. Agus rá sib sin an sí san éile habann sin agus gáil githe freisin? Nírá. Ó nírá? Rá siad duine sean an fostúil gohanta? Bhí choilehort. Ach rá sé banán chuide an bhéhfuil ní mar an béilí bhí agus nach rá sé banán mélí héin réiteach gún rud céanna bheith Jacobson? Bhí. Rá mór an na gobar a gíán? Well sin an rud ní annach berti an go handúile agus na chalín éile bhí gobarlumm bhair dís beidir 6-8 gobar an agus beidir go mint mí fannacht rís go chéad an eile chaime hén blian an agus
Fuiad a hir hall for me tí agus tu mes. Ríic siad go maithú? Vi sé mag leor. Mag leor. Vi sé páinníos fear anna meachta gobar in áit cinnte agus spedal vi. Ach vi go leor le féla me an bhhartín rinne se áhagam sa séle amach ó híh lóistíí an dhé sin ó híh cócadecht agus ó híh breanú níad daoine rinne se áhagam, deola me go leoras agus... Or fós tú óg sa sílbal airt? Gáblíon is fé. Gáblíon agus fé. Fós tú Timín Joe Tim? Fós, Cé casú i chéile sib? Níl me cinnte ró cinnte ceapam go casú ag spidal ar a tráid muid dearmuid. Se. Agus tu heap bhí se nuair sinna géar daoine eile steachsan, bhí se go mór steachsan na painíir sa héin, agus bhí crunecha Jacob mísú agus spidal agus gang mór an freisin. Ach tu heap go ríir se steach men sin agus go necha me steachan. Agus na dhé sin díar se steachsan na drámí me. So bhí aine am fetámal má sol má hasmuide go leach le chéile. Bhí hart ar leid rábhlíon. Sa mí se begal bheith tíhe damsa ngáile mar réim an úr, na mí se begal isteachán agus. Bhí antóir am cheol agus ar gása. Cháin áiti beg dása agus a ceol agus bhí mu an áins na seacadaí. Bhíon ceol gailechain, bhíon ceol papain, híon seobenzain ach Ste ge hengar a bhí se bhíh mu ag hengar, bhíh mu ag sípaint, bhíh mu ag chuileiste chunach, bhíh mu chéir ceú ruá, bhíh mu tíir tí darbi, bhíh mu ar an árdóig chumlínecha gáán fiúána gach mu siúlahhaile. Tá brise begunnis gus betúla mar ríist i gán cúplanúme. Da cha mar a doháin rá nach chin tarú síle nar a dúrtún sin gur dír seisteachs na painíirsú. Chasí beanis ar sin chéad a daanaí náhfuil ggól. Sinis. Sin se be mu éis mé héana agus speirbrí i choín leúna dé hééis na bhgraí seo. Chríobre sé hena hín. Fá go méh mí Má méh tá. Legus catí na reis mar bhean, níirú le go beg na ruúcht ag dochtú le méh, right? Tuach me sé tíorhrásin se hééis go sin teach ag Marek. Gan óhearnach. Bechóirgaí Jeffar dhéanach ag an nos ma jail. Cunne te bag. Méh, Ar chuir an darcha ar nó. tá sé sús a tain. Tru beéis ag an glár córa, bairbrí í choín as spidel córalum ar a glár seo nocht. Bhí mar ansinnig túsa bhairbrí gur benú bhí ar go leor costí le héidir bantracht na tuaiche agus bailte slachtar agus go leorach go mar sinach. Bhí tú ar choiste beidir an spéisiúil an chéad choiste Eireachtas le hí an teireachta sa thuirteach as bláic lí go chuna mar an 16ú céad. Bhí méid. Rásaí cad bhí sé behar an teirí héin? Wel ví saríre, mar ví an gur an teireachtas mór gúna, agus gurad mór bhíán, agus go mór an nóideáin éáil, agus póló fuil níon deagráster bhí mar chean ródaí ar thuirteach. Ó bé? Ó sé, sé. Ach bhí coiste breá aganán mar bhí coiste breá sa baráiste gan nám. Svír teach le chéile a í héanaan sin agus ag coiste náisiúnta éireachtas agus rudagus. Well bhí me se bhaid lóistín agrú, sna tí lóistín an fógra bhí fáitamsa agus sin sin bhíoh muid torcáire díanana té agus cepaí agus réochthart agus mar sin. Nílan éid sinna le cuimra mar agus beidir go chear go meach ach tá sam gur sa batín stille hína hóráin ar bon. Cean chu déileón sin ar se Skypeírá. Ceapan go rá, bhí pobl agan, pobl mór sin an áitir an noscail tefigiúil. Ach héidir tháinig gála mór an níos agus séidir go tála. Muise, is cenátar sé festí agaí? Tíhuiar go choláiste lorgan in sin ar hála choláiste lorgan ag an nám ar a grocán sin. Dánig sé péin agus coiste náisiúnta bh le lia go máile chéile? Tháinig bhí an tosa lásúlaháinna bhí pléilem a bhíoh mis pléile sin bhí se go háindeas agus bhíoh sé suas agus an nuas. Díonna cinnte gur maid an nána dhéana agus gur maid nána chun cín agus
Déidir go máile. Sa mí rudarnú rá láimh agus caiiseigh fáilán arnú, buintach an ceanródaí a fáilnar bheith. Bhí tú go leor costíile leis? Bhí coiste numrátí ó híh choiste lorgan bhí muide mar chúltacecht ag nar chuú choiste lorgan arsúl. Tíhhéir gan náin mar tháinig se go dtí ní racha teachríoch na níach na bailí lom sa teachnar dír se am rágan dhéag scoláirí bhí sé ní ré áite go léad a chóir, agus bhí sé ar listeige so ní raach gáilegus teach chuir ggóir agus sé a thuigeáil agus buon túús leis na scoláirí. Agus be bhína lána siar lána sétóin. Agus tá tú chun bailíirta chuid cían agus fearcha agus cupáinir máir le hachlóistí. Cén taimimiid de hachlóistí? Ardíhann. Cén fá ardíhann meú? Marall a rair tá macha cóirtíín sin. Bhí gáine mein ag nám David nó ardíhann, mar éhid a timppla teach, tá le timppla a hebid. agus sin an dáine me hóigmuid. Agus ra tú nánan sin bheith déile le idir gcuilgeirí tá seach maine sin aráilehab agus lochlóistín agus ú tógeil do chláán ar a bhí siad be. Ní rá bhí choras sam ar feidim líana sin choras me chuneal na scoláirí bhí chágan is féin, chuir muid písal is teachtíach an bblion ar gían agus bhí sé cheamrann sin agus sin an choras bhí cham hócinn síhíad, fan táir agus chuine reistí standú na gobarín fan mí, so bhí sé sinna iontacha leog, hín dá chósagimeach, gus tógeal na ngáúí an ná céan agus mar sin ní. Nílas cad bhí túine gad a híl bailíirt, mar bhí tú duna go leor eisteúireach freisin, bhí tú pléile drámaí sa spidealach, gaiisteúireacht tí mo gon chean státe gaiisteach telefíe agus rún? Ja, bhí le commandrámecht an spidéil agus bhíoch muid goil fod na tírin éireachtas na rámaí nó chrúmuidin sin go minic fe coppla blion má pára ceanneachtain spidéal a bhí na cheannas fearbacht an derásteir, bhí sé ar cían. agus buintach an oscailsúlgaine bheith teistan na tíireach bheith muide níomhhaing bheith muide ste nain an rámaí gairgeach bheith muide ste nain an rámaí béla freisin dín cró síos ceáne bhí muid teiste fan na tíre. Bhí neidir cupáin best trí lé fátein nach rásan cead dhéanach mu le. Gus cenne ceanna telefísin sin rinne tú? Well, ní rinne méon drama bhí chuidir fáteine gartíí le straintear a dúach hála rud a cinnte ó híomh réalachaí ó híomh mar aga amatúr sa bhíon san mar annach profisiúnta mar neisteúí profisiúnta bhí réalacha áirí deacha agus ní réil sé sin san námuide. Tá ach thug bhí me le MG me gáile fe TV nuair dú Alfred the Great an gáile dú is timppel lachré bhí chunear go lachré cho le bhaidin. Bhí tú sa beictúr sin? Bhí chaime TVn sin agus bhí sé sin ansamú ar fad agus bhíoh mu túsa gáil na mu choilinn bhí setin na dhéile a go sin. agus sin bhí me le raic leartíí an dégachtú céirn muid uireach leginn sin go faoir an bám mór a phléiscí ar sulachán beag. Ó díanú hir a gáir na sin? Se, well déar me go faoin bám sin é faoin ruirsinné ach bhí sé bunaíar sin mar de anú bunaíar rud bhín scéal bh chluistíad ó do bhainteirimeach mar na tamide caiintear spideal le is a gur narúnar a gúnach. Sa gur narúnar a go me. Agus tháinig cin maionistechas Lochán Beag. Lochán Beag chunig siad am mhharige íosgurí bhí anna ar a lá tá gúistecha agus mé heb go maríomh nuonhhar an na lá sin agus gortíomh duine nó berteile ach bhí mair an uair sin hartar 2 nó 3 agus cuineach leis bheith sé ginteach scéaláin chu sé síos agus chunig sé an tár chunig sé na daoine marí agus Skypeí háart agus
mar dear bodrachan scéla. Híle ar a begur bailile allanú bailile Ceap sé go óilrónú hín stoidir aimsir a choganú na dhé go míoch an rodí sinna teachtar dír. Cem líana bhín sin meú? Ní ag 16 cap. Tá hi go bé sa dúna bhí an. Se. Ach bhí mar chonig sé antár agus bhí oncuile go mecha as a gró le bó thuas an barchar narón hart a ráhíle ó náiti fléisc se agus chur sé bhó ar a rá glún go le meach doras. Leis a grá leis a gráin se. Bhí sé anchucht a chuir fad. go chuid go namáile bailíart as a tíb sinú bhachan tíhfuil hir an sin chuide go loch na mád. Se tá bád go smur am a chraí. Tá bhhairine breanú ar bhád mór agus. Bhí báid mhór ag de hanhaintir? Bhí má hanar mrocha fáidín bhí báid mhór ag gathíil agus páric fáidín ídáhead agus micil fáidín agus Tá mé cheappa gur cha berteach sin ní ha má hanar na seacha chuideach bliantas gálacht hasanna gimocht ar bháid. Stoché? Chil me a ní mór an stair an faoíach ach bhí sé Sa í pí a mór seoltarachtar an mé héna agus de oncuil Martín Brocha. sé sa gahíir sin últúna seo. Bhí. Ránaí mór am hain sa go héin, bhí sé ginn seo bré agus bhíoh mi se cheartú. Cedíanas túna sa lá taine bhain tí go bheith déile le lóistíní, ce heimsir vín said? Tá mé mar chóilta go cólach for brunspidéal foioi láir agus céile dhéanam Tá mo chláán tá chlán mór fada in siir bail ar an héin agus tá éana í gar chláinein agus tá coppléín déir agus cléan agus tair agus macdára ar an máile céanna líis agus Tá bheith tuairte gan na gasúd bhegus gaití. Bíon me sí san níos acu sin. Bhar duna cinnteráile muide cin go mín tú péintéireacht? Ó bíon thosa muid péintéireacht thart a rá scór bliantachan sa teach ag an héin agus Hosamid eile na gasúir a ríile agus bhíochna tiismóí tuairtisteach na gasúir agus fuair muid Philip Robinson le bhí se ná péintéireachta dhéana bhí sé go má mar sin agus bhí se ná líneachta bhún agus go na gasúir agus mar sin ach ó na gasúir cinál go hímpist mar dagan na tiismóirí na gasúir sa máile agus hosté taine techt. So chumid sin go tein sin go dtí teach na cuat agus téir an slór a bhór agus chum go dtí go choiste chonacht ach bhí sé bun sos go dtí le coppla blianachchain. Céir do ddíar faoi thorasúireach sa lá taine bháin agus ó híh Lóistín, Laurín Tomach go minic mar ghealtair, bhfuil deidir tíoch leis sem míon bíon bheith bhfuil sé fésú? Tá mé heappa go déidirteach leis. Bhfuil? Tá cí tá óstáin mhór chu séir le bíon bí óstáin trí réalt an trí réalt smú bhecha go mórtas líne nó siad a thóge an dram bhécha teachtaine déramid agus an bíon bíéirin a réir ní bhfuil mu déon chúna stáitiríomh ní bhfuil mu déon chúna ó híh chuocha réir heach ná éon rud mar sin ní bhfuil mu déon bhfuil sib cúna ó bhhairt fáil. Níhfuir nó ní bhfuil éon airigad le an chair ná éon chuocha réir éon teach an ruúdarine mutéine rinne agus sin lerágus agur sé an deachar méadú agus bhí me chuoinúir méadú ar bháin bhí hart 983 bhí pí chumachchas nó deara design chumachchas sa techain bhí me le kistanach ceartáil mar bhí me chuineál daoine an orsin le daine agus rudí mar sin ach rís ní bh chaim fin le fálein ó runne agus bhí feitas ar an ghil sí a bór sin go bhíon mé agus mochláin ar mór le agus ra sé níos ééis go pontíína is na 6 go dí 16údaí na bhí sé dean na níchadaí agus go mór tátainine seo. Ní tá sé bag nach míis Tá an mutéine sin muisgrúps rinne túfas aibre rinne muid a túfas aibre ó híh Canál sin Lóistí nach ra bhí Town and Country Homes an bhí muid mar fáirte ó bhí heich muid ag éonach chuí ceo éonach chuí
Hí mar gaocht mar agus- gaocht hí cóstach an mar agan hí agus spéisial bhí an bhhair séú seach go bblianta chumid go Medicáidí na marga chum go Belfirste chum go blá lí chumid timppla na háiti leog chumid broisiir ar fáil chumid siúláidí ar fáil chumid chuig hangan na siúláidí hí go leor éibre Tá sé beéis is mar atá agus mar a bhí sé bún ón gédéim siú chuineall leabh go leor. Well, ní mar ní chuch muide bháda le sé réanóach bénach meach an dramóga achan éile a géire thugeall sós mar tá sé obair chruútáin, tá tú freigar chunne, catú choileagart, catú daoine a chuir a síimris, catú mai bhíon é fáidbeach go catú a réiteach. Ní se cosú le se ag an óstán agus an neochiráil agus áil só sa seomra. Tá bhhaid níos múna sinán tú díile le daoine. Tá sam gur má hedanis faoi hecht ar cuairt agus tá scélíonseach do bhhaid agus gohag deantlainte. Gromáid so. Sinna sin nach chláán beir bre í choíonn sinna ón spedéal be mud le beríis leúna dé in teachtain se thugain agus chlára lein, idir a dálíonn is gonne í héna dína an rud céna a se go chean seachtainna, bí í caiinte agus a córa agus a a beheile go go deasláintse ar fad. sé sémas máinhin hiirí a bheits bhí chabadal a nacht ar an lechra gael agus tá anchin go dó ag meic ar bhéh a nacht ar rosnarún ag go leabhar hí se hocht bigí linn. And now, the best for last, a Yoplait fruit yogurt. Yoplait fruit yogurt with milk, juicy fruit pieces, and no artificial sweeteners, no preservatives. That's the Yoplait promise.